Mga kasimanwa, live kita makaron, no, iya sa may Barangay Bulwang, iya ron sa may banwa it Numancia, kung sa siin may sangka saeakyan kami rong aksidente nga ninana karon nga naatrasan ro pila karon ka mga nakapark, no, nga mga saeakyan dikara sa may parkingan it Honda ngara, mga kasimanwa. Base sa aton kara nga initial nga information maghalin sa aton kara nga Numancia PNP, alas 8 kabii ra natabo, no, it adlaw karon it Domingo, katry kara nga 40 years old ngara nga collector, hay ginhueam nana rong susi ngani it kara nga Mitsubishi Lancer ngara, no, sa tag-iya para ngani ayuson kunta ro pag-park sa ana karon nga saeakyan, sa rondaya kara nga Mitsubishi Lancer, mga kasimanwa. Ugaling sa bukon nana it kabisado rondaya kara nga saeakyan, hay aksidente anana karon nga naatrasan rondaya kara nga Hilux ngara, mga kasimanwa, no, kung siin ngani hara-ta may lastro sa ana karon or may kasamaran gid ngani sa ana karon nga likod, no, ag gasgas, mga kasimanwa. Dayon, pagkatapos ana karon nga aksidente nga maatrasan rondaya kara nga saeakyan, daya kara nga Hilux, hay dumiretso man imaw ra sa pader. So, aton kara nga istoryahon dong sa bilog sa mga bantay ag nakasaksi man sa rondaya kara nga aksidente ngara, mga kasimanwa. So, ano an imong pangaean, sir? Joven Esquiliates, ma'am. Si? Joven Esquiliates. Joven Esquiliates. Oo. So, ano imo karon nga pagkakita kabii sa rondaya kara nga aksidente ngara, sir? Wala pa naman, wala ka pa to. Bali dikara. Opo, ma'am. Tapos nag-atras mo yung ma'am. Bali, igto man ta gid man eagi mo nakapark, pag-atras nana iya. Opo, ma'am. Sagasa pa kayo. Bali, daya ngara nga Hilux, dikara man ta eagi nakapark. Park man ta eagi, ma'am. Tapos sa dumiretso may ito, dito, oh. Ay, wala biya kami kung Oo, oo. So, wa ta nana ha-control ro saeakyan, mao nga haatrasan ta nana raya nga Hilux ngara, ag wa pa gid nana makontrol do pag-abante, dumiretso pa gid imaw dikato sa may pader. Oo. So, wa man ta, mano ro lastro it rondaya kara nga, ano ngara, Mitsubishi Lancer ngara? Sa likod lang nga naman, may iwasan lang sa likod, tapos sa frente, iwasan man. Yun na lang, ma'am. Kamusta ro driver sa imong pagkakita kabii? Okay pa ta, ma'am. Wa man ta imaw naninahan? Wa pa ta, ma'am. Hay ro tag-iya it rondaya kara nga ano, nga Mitsubishi ngara, kasi ginhueam na man lang, di ba, ro susi? Opo, ma'am. Oo, hay ano ro hambae kana it daya kara nga tag-iya it saeakyan? Okay man sana, ma'am, ay nag-istorya man sila, eh. Kitaan man sila. Ano sana, magkatrabaho? Magkatrabaho. Bali, iya sana sa Honda gatrabaho tanan. Okay. So, ro tuyo man lang ngani kunta hay para ayuson do pag-park nana. Opo, ma'am. Tapos ay, ilang man kasi, dali pero bago mo may kuwan ang bitaw ng automatic. Ano, ano? Automatic. Okay. So, ruyon, mga kasimanwa, no, rong natabo, bali, aksidente ta gid nana karon nga haatrasan rondaya kara nga Hilux ngara nga nakaparking, bangod ngani nga rondaya kara nga 40 years old ngara nga collector, taga Capiz imaw ra, hay wa imaw kabago-bago, o di nana bago rondaya kara nga saeakyan ngara, rondaya kara nga Mitsubishi, mao nga wa nana na-control rong pag-atras it rondaya kara nga saeakyan nga sumunggab ngani sa rondaya kara nga Hilux nga dikara gid man ta naka-parking mismo, mga kasimanwa. Ag after karon, hay sumunggab man imaw rikato sa may pader ngato, ag duyon ngani nag-angkon man it medyo mabahoe ta kara nga lastro rondaya kara nga saeakyan ngara, mga kasimanwa. Pero suno sa aton kara nga Numancia PNP, hay ginaistoryahan niya man don it tag-iya it rondaya kara nga Mitsubishi Lancer, ag rondaya kara nga collector ngara, pati sa rondaya kara nga Hilux, kung alin anda karon nga kasugtanan sa rondaya kara nga danyos, no, nga inaywan it rondaya kara nga aksidente, mga kasimanwa. So, abo gid nga saeamat kimo, no, kasimanwang Jovens, no, sa imo karon nga pagtao man information sa bilog sa mga nakakita sa rondaya kara nga aksidente ngara, mga kasimanwa. So, makaron hay Dunay kara nga saeakyan nga Mitsubishi Lancer hay iya pa sa lugar, no, ag iya man sa lugar rondaya kara nga Hilux pa, no, ag eon ngani karon gindaea sa aton kara nga Numancia PNP dahil nagaistorya eon man rong tag-iya, no, both parties kara sa ana karon nga pagabaeayran nga danyos, mga kasimanwa. So, live iya sa aton kara nga area of responsibility. Ako si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.